Hello, sir. Sir, sir no. Hambai. Sir, tabuk to nukjagwi tongo je protek din hai khe ba daily no je Longtrai Valley Dhalai Tripura ni bisingo je Tipra Motha yakarwi BJP o join rimani kwbangma no nukjai tongo. Oboni bisingtwi tini 50 nong vote kendro ni bisingtwi khopjak Tipra Motha yakarwi je sat family ni 24 voter bo Tipra, BJP o join riphaikha. Abono twi le nwng tamo sanai ba bwskangni Lok Sabha rogo le Tipra Motha ni boma hai effect khaino abo kisa sinani muchungmani. Puila no hambai, nwng jehetu proshno khaikha ba sana nangsinai. Nwng bo nukha na sob somoi no regular joining choli tongo do. Sara Tripura rajyo no choli tongo. Hingke tabuk chini 48 Koromsora ni jeta, 48 Koromsora o onek tabuk bo mane phainani, BJP bana romnani tabuk bo ready. Hai phano chini jehetu central ni jeta chwng nirdesh, chini pradesh ni nirdesh, chwng jonosomporko khaina nango. Pradhan Mantri 9 bochor purti upolokkhe jeguli beneficiary jara manjak rok, tamo tamo mankha 9 bochor ni bisingo, tamo tamo development, omo twi chwng jonosomporko khaio, door to door campaign khlaio. Hingke omoni bagwi chwng somoi ri maya wng tongkha. Nwng tei koyek din naidi, taibo kwbangma joining khlainai. Erpore jeta 2024 ni khobor Lok Sabha. Omo to sara biswono Narendra Modi ni jeta santini bataboron. Narendra Modi ekjon pura biswono tamo khai santi khlai tonnai, omono ekta pot prodorshon. Hingke Bharat borsho tabuk, Bharat borshoni jeta rajniti, omo naidi, Narendra Modi sara tai bikolpo kwrwi, BJP sara tai bikolpo kwrwi. Tripura rajyoni jeta khobor matro duita seat, amo to 100% amo jitinai. Tai 48 Koromsora jeta, amo to 2023 ni jeta Bidhan Sabha, omo hawa. Ekta hawa. Omo hawa bai phaio, hawa bai thangnai. Koyek din pore naidi, tai MDC, MLA borok bo ready tongo. Tripura ko nini Tipra Mothani. Borok bo phainai. Tai chini 48 Koromsorani jara borokni warrior sinai rok, YTF tamo tamo hinai rok, borok already phainani ready kok sawi tongo. Jora rimaya ni bagwi omo tabuk ek kisa kotor program khlai maya tongkha omono. Hinkhe sir, tei kaisa swngmano, hinkhe thanai Bidhan Sabha bwskang rogo le je Tipra Mothani warriors hai khe bo YTF ni neta hinjaknai rok kwbangma Tipra Motha Motha hwnwi feel khaimani nukjakha ba hatai hachwk kaui feel khaimani nukjakha, Tiprasa rokno kaham kaham sai bujokha. Hinkhe tabuk election pai paimani pore to Tipra Mothani hwnwi je warriors rok ba bishes khai chini 48 Koromsora o kunu nukjakya wngwi tongkha, abono twi le nwng tamo sanai? Naidi, mitha jeta, jeta kubui ba nini chaya kok, nwng koidin thokoknai hino, koidin thokoknai ba? Greater Tipraland, Tipraland, Tipraha, koto kisu, nini tabuk hinkhe tamo separate land da hin. Omo twi ancholik party ni jeta. Omo nwng Tripura ni jeta history omo naidi, rajnitik history nini ancholik party ni. Omo waisa waisa omo twi hai ekta hawa phaio, ta hawa thango. Nini jeta chini bubagra hinmani, last fight, Greater Tipraland, o bini interlocutor, koita nini dialogue change khainai ba? Jonogon to bujio. Chance rikha, ADC o borokno achuk rikha, to ADC ni development norok bo nukha, bomotwi choli tong. Hingke tabuk jeta state government o borokni je last fight, omo kisu effect wngkha, ADC elaka, jeta 20ta seat o jaga o borokni kisa effect wngkha. Kintu jara jonogon, jara public, borok to bujio. Sob somoi nwng misa sawi koidin cholinai ba? Validity bangya ble omo misani to besi mane dirgosthayi wngya. Hingke omo aste aste borokni jeta bisas, chini public ni, omo aste aste komwi thangkha. Tai nini ancholik party wngthok ba onno party, next jokhon 5 bochor pore Bidhan Sabha wngkha hingke nwng naidi, swiwi tondi, tai birodhi tonglak, haino tai waisa BJP sorkar no phainai. Sir, hinkhe tei kaisa paithak proshno swngchinai nono, hinkhe sudu 48 Koromsora hai khe ba 48 Koromsora ya, Tripura rajyo kwbangma thaio no je Tipra Motha yakarwi BJP joining khai rimani nukjai tongo. O bisingo tabuk swk jora je bo jagao thanai, bo party thanai, atwi khai je oroi poroi nangwi tongnai rokno nwng tamo message rinai? Borokno ang already nono thaisingbo saka, ekmatro bikolpo pot BJP, jodi nini elakani unnoyon, bobishyot, chini next generation kahamni bagwi, Tiprasa wngthung, jati jonojati jotoni bagwi kintu tabuk jeta choli tongmani BJP sara tai bikolpo kwrwi. Tai borokno bo ang sana muchungo, jara nini Tipra Motha khlainai, CPM ba Congress, borokni kuno bobishyot kwrwi, ekmatro Bharatiya Janata Party, biswoni number one party, o party ni netritwo wngkha nini mananiya Narendra Modi. Bini netritwo no tabuk Bharat borsho unnoyon ni uko choloi tongo, khub speed o choloi tongo, hwnkhe mananiya Narendra Modi ni loge rina bagwi jara tabuk onno party jara hemnai rok, borokno ang nini norokni madhyome request khaio, onurodh khaio, Bharatiya Janata Party ni jeta unnoyon ni joggo samil wngna bagwi borokno phaidi hinwi ang koita. Hinkhe sir, nini jora kesepni bisingo chwngno jora rimani bagwi belai belai no hambai sir no. Hambai, hambai.